liigutama ei hakkaks, et keele teeb teravust. Ja hästi vedab ja saabki tuua kohe Kalevile kaks punkti. Ja nüüd kiiret üritab Nižni Novgorod lahendada ja leitaksegi. Kopp leiab Škeele. Ja kaugele jäi seal. Kaugele jäi nüüd Golovin. Mängujuhi kohuseid täitmas ja palli üle Toomas. Mängib seal paniniga nüüd kokku ja hästi lahendatakse see olukord siin. Üle tulla, seda nad napita jõudsid ja nüüd Ivanov taas. Tõvaks oli Golovin. Sööte välja. Vabaviskedega hästi saame nüüd palli vahelt veigatud ja tuleb ämad kiirelt üle ja lõpetab ka kiirrünnaku selline. Presetšiga seal üritab kokku mängida ja ämad on jäänud Presetši vastu, aga sealt on hästi pool vastu tulemas, aga Preset viskab kaks punkti ära. Kille voli palli korjale küsimas, saame ka kätte ja ilusti Škeele läheb lõpuni, ei söödab välja Sokule, Sok täiesti vabad saab nüüd proovida kolmest ja kolmene läheb. Kille saab palli, läheb Moldov Janu vastu tegema ja toob seal kaks punkti juurde ja saab ka vea veel kätte. Ja saab korvi alla välja, aga see vise läheb täitsa mööda, ilusti seisis Kostov seal vastas. Ja saab taas Nižni Novgorod kiiresti üle tulla ja poolda kolmest vabalt proovida ja see kolmene läheb ning... Tuleks vahe kiiret venitada 20 punktile ja nüüd ei saa... Sok nüüd läheb läbi ja seal tehakse ka... Tundub, et Kostovi poolt viga, seda ei fikseerita ja kas jõuab Nižni Novgorod ka veel viskele pool, paneb üsna raske kolmese teele ja... Moldovianu proovib nüüd kolmest ja läheb rumeenlase kolmene. Aga ei, kui Moldovianu ilusti lauas. Välja sööta Ävatil, Ävatil kolmene teele, see võiks minna, läheb nüüd Ävatil kolmene. Viskab nüüd vabaviske mööda, aga saab ise selle palli Elegari Javiga lauas kätte. Nurgas Ävat vaba ja läheb kolmene teele ja läheb taas Ävatil kolmene. Kalev tuleb kiiresti üle. Tuleks sama hooga jätkata, Sokei saab kohe viskele. Välja sööt Moldov Janule, see on kahe punkti vise, aga peasi, et läheb ja läheb. Tihedalt on nüüd Kalevlased vastas ei saa. Lihtsalt enam Nižni Novgorodi mängib sööta ja saab ka Sok palli vahel tegatud. Ämad tuleb kiirelt üle, ise lõpuni välja ja kaks punkti tuleb juurde ning miinus 10 vaid. Need vead seal, ühesed vead ei maksa midagi. Ja hästi Ämatit, kas saab seal taas palli vahet ja läheb lõpuni välja ning üsna keeruliselt, aga... Antonov edasi poolile ja pool proovib nüüd kolmest ja see keerab meie õnneks rõngast välja, aga Paanin oli seal lauas. Ja on vahepeal mängu tulnud esmakordselt täna. Teed seal vaba käega jõuliselt ruumi endale. Oi, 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 kui lihtsalt unustati ära. Häbat proovib kohe kolmes ja läheb nüüd kolmes. Moldovianu mängib nüüd Ämat iga kokku. Ämat läheb ise, aga oli palli kaotamas. Jääb täiesti ohus kolmes taga ja kolme teele ja kolmele läheb. Saab Ämot lauast palli, oli ka korraks seda kaotamas, aga sai siiski kontrolli tagasi ja läheb ilusti Ämot läbi ja toob raske kaks punkti juurde. Oi, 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 see sööt oli auti minemas, õnnega pooleks pool sai kätte, hästi seisab veel kaitsed, nüüd tuleb laud saada. 3 sekundit rünnaku ja lõpuni Baburi paneb kolmelt veele, see on valus. Jääbki pallist ilma, aga Škeele võtab kohe tagasi ja taas kaotab peaaegu palli. Ämotil, Ämotil kolmene teele läheb! We'll be right back.
ja nüüd saab Mihkli Novgorod kõrgatada mängu lõpuni. Ja PC Kalev Cramo on kaotanud VTB ühisliiga kolmanda kohtumise 84-90.